Governu aprova projetu dekretu-lei ba kriasaun Banku Nasionál Dezenvolvimentu Timor-Leste. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru ne'ebé hala'o iha kuarta ne'e, Governu aprova projetu dekretu-lei ba kriasaun Banku Nasionál Dezenvolvimentu Timor-Leste, ne'ebé aprezenta husi Gabinete Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, Ministra Finansas no Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku. Banku Nasionál Dezenvolvimentu Timor-Leste ne'e hanesan instituisaun finanseira ida ho kapitál públiku ne'ebé eskluzivu, ho personalidade jurídika no autonomia administrativa, finanseira no patrimoniál, ho nia objetivu atu apoia investimentu produtivu no hasa'e kresimentu ekonómiku sustentável país nian. Kleur ona maka Governu hanoin kona-ba atu harii Banku Nasionál de Dezenvolvimentu, ne'ebé ita bolu Banku Nasionál de Dezenvolvimentu de Timor-Leste. Ne'e la'ós banku komersiál, nia karáter ba dezenvolvimentu nasionál Timor-Leste ninian ne'e, para atu fó apoiu ba setór privadu produtivu, finansiamentu ba médiu longu prazus, hodi viabiliza situasaun ne'ebé difikulta dezenvolvimentu nasionál, ke ita bolu lakuna ida ke to'o agora seidauk preenxe, ho banku ne'e ita preenxe ona. I be setores ne'ebé banku ne'e sei foka maka ita bolu setores estratéjikus, agrikultura, indústria, turizmu, infraestruturas ho servisus sosiais. Tuir diploma ne'ebé Governu aprova, misaun Banku Nasionál Dezenvolvimentu Timor-Leste ne'e atu kompleta falla merkadu nian iha asesu ba finansiamentu médiu no tempu naruk, promove solusaun adekuada ba nesesidade komunidade emprezariál timoroan nian, liuliu iha setór ne'ebé konsidera estratéjiku, hanesan agrikultura, indústria, transformadora, turizmu, infraestrutura no servisu sosiál sira. Banku ne'e bele mós hala'o funsaun iha jestaun fundus estratéjikus tuir mandatu Governu nian, nune'e asegura ninia sustentabilidade iha futuru no neutralidade orsamentál. Diploma ne'e estabelese mós katak kapitál sosiál inisiál ne'ebé fiksa iha dolar amerikanu tokon 30, ne'ebé Estadu mak subskreve tomak. Lamberto da Silva, Benvinda Ximenes, GMN.